Ebril, Sulpi, Rish! Tola! Pole valgustus, siis on nagu ikka näha. Teate, kuulisite, mis Mari rääkis? Mari rääkis, et ükskord läks see baari ja... Noh, tead siin... Ma tahan kuulis ise ka! Seda aeg, et tead, mees läheb poodi ja... Ei tea. Jumal, mida sa määrad, Mari? Homme on eriti pläst lambist, mida sa määrad? Normaalsed kajakad pannaks. Hillary, aine, 5? Ei, see, pünn! Tule lemba, ära, pilini kõik käi. Lemba pani, et nii noored reedel pidu ei pane. Laupäeval õpime saksa keelt. Ja pühapäeval paneme Helenet. Sorry. Ja siis ütleb Tibu, no tegelikult ma arvan, et Stoff on liiga suur homo. Suvis sa mäletad, ära filmi, ära ausad ära filmi. No staar, harju ära. Kuulad, paparazzad. Suvis siin peaks olema kohe tulema see Justin Bieber hüppe ja oligi ära. Mina olen Mari ja ma tahaks teile rääkida oma probleemist. Mina olen kõnni Mari.